bavela ke uFeroz Khan namhlanje ecourt beno Ibrahim Kadwa bavelile ke ecourt bethunana and kuvakala into yokuba aba bebezenzela nje in fact apha eSouth Africa bebezenzela umthetho ngowabo benza umathanda. So kuthiwa ke lo businessman waseThekwini wabanjwe airport ephethe igold metal. So njengoba ebanjwa airport or Tambo negold kuthiwa ke uthe sobanjwa wathi hayi yena ulipolisa eli undercover. Hayi bopolisa eli undercover wathi yes. Kwabuza into ba andabani wathi under uFeroz Khan. Hayi kwafonela uFeroz Khan uyamazi umuntu kanje nakanje nakanje nakanje. uFeroz Khan wathi ewe. Kwafonelwa wathi ningafonela no Kadwa oyi head yama Hawks apha eGauteng. Hayi wafonelwa naye kwathiwa wathina ke I know ndiyamazi lo muntu lowo uye undercover kwathini kungathangani yebethunana. So uthi ke uyi-secret agent. Ngisikhumbula istory sika Brown Mkhotsi nokuba agent engacacanga le secret agent ebane handler my handler kubuzozo zinto ke ngoku into ba ngubani handler yakho kwacaca into ba hayi akwazeki handler yakhe and then udibana phi negolide hayi kuthiwa ke kwagqibela seku releaselwa ku Feroz Khan ku department yakhe okuye kodwa kuthiwa ke kusa investigate. So kufumaniseke into yokuba lo muntu lo zange abe under ipolice, zange abe informant futhi engena handler. So ke ngoku aba bobabini babanjelwe into yokuba lo ubusinessman wagqibela engabanjwanga kodwa igolide bakwazi ukuyithatha. It's bathi ke isekhona ku storage yathathwa but zange abanjwe lo. Kufunyaniswa into banje zange abanjwe, zange enziwe nix kodwa wafunyaniswa nezinto ezikanjena ezingekho emthethweni eairport. Wagqibe uFeroz Khan wathi makakhululwe. Uyamazi under department yakhe. Echo ethini exoka. Bedibene nala Kadwa ebeme naye pha. So iyo ke into abayibanjelwe namhlanje. I mean abayibanjelwe izolo njengoba befuna ibail namhlanje. Bagqibele befumana ke ibail ye-20,000 each. Bazoze babuyele ecourt nge-14 kaJuly. So nge-14 kaJuly bayabuyela ke ecourt and lonto leyo ayitsho into ba amanye amatyala awazukongezwa, azokongezwa amanye amatyala phezu kweli elikhona ngoku. Because it's corruption and also defeating the ends of justice. Yo, senior officials. Asithethi nje apha ngoSergeant Nkosi. Sithetha ngo hayibo. Amake nithule futhi. Xa ngabe abantu abaphezulu kanjena bebole kanjena sikwazi ubathemba. Sikwazi ukubathemba. Into ethetha uba yonke lento ihamba ngemali ubhatele kaloku la muntu lowa. Lowa owabanjwe airport wagqibe wathi wazana nobani wakhululwa. Abhadala ngemali encinci.
Nisakhumbula esithi uNhlanhla Mkhwanazi uFeroz Khan i-lifestyle yakhe nje is so glamorous, ayihambelani ne-position yakhe. He's got properties everywhere. So isiyavela ke into yoba kwezimali, and uSuleiman Karim uye igama lakhe liyavela nakuye, uBrown Mokgotsi and uMatlala uyathetha ngayo uKhan. So lo Khan ukhona like usisithenjwa soba xa ngabe ukufuna into zakho ezigoso zihambe kahle nanku umntu. So ke siyathemba into yoba namanye amatyala ke azovuka bakwazi ukutshutshiswa, because nanso into esiyifunayo singuMzantsi Afrika. Akhe aphume onke lama policemen a-rogue. Hey, saze savelelwa into obuthi uyoripota into yakho ukuthi idocket yathini. Abantwana bethu abazohlala kule South Africa bazohlala kunjani nasana xa amapolisa ebole kangaka? Yho, ayisuka.